supplement mana pun sakit ini. Kau khalai kan? Enggak kula. Wajak sini hai ujan pathaliaga sini Amtoli Gulagati constituency sini ti Bramothani active warriors bono to joton sini on damon kumano bono chirai hamyani khanai tabu phagi hangon jaga paisok baja sing hormamon kisang ler kha tase sakang manka to sakamo emne to tabu motamuti abono treatment ni bagai better treatment ni bagai kok salaika ibo sango boni better treatment bagai ang tam sajo khaiman boni bagai ang chesta khainai sing saimano borongni bipod borong laibo bipod paifilaya borongni bipodo basana nango boni bagai sing eze ti Bramothani warriors bubagran dagi mungbai tini bon nukongo sing pai basajak saimano jotono bo khoroksa ti Bramothani active worker puile bo TPF ni patal kanian dol tong mani bono ani yagro moinai sing tini thangsabo bubagrani nahar mongo nahari bo tini ti Bramothabo paimani tini bai around 5-6 বছর তো actively ti Bramothabo bo tabu kam khai tongo kono without post bon bagai sing tini bon nukong paisok pajak tai bon nukong ni pase sob samone tongo bubagra tai ang niji tongo tai ti Bramotha sob samone bon nukong pase sing tongnai tai ulobo tongnai tabu bo tongnai bagai sing tini paisok pajak bumung ke to Bishnu Deborma sini ata mon kumane busla boni boyos ke to 23 বছর না 23-24 বছর ফাই খানা খা বনকে নিউরো প্রবলেম তাই হার্ট bisa প্রবলেম tongo এই বন বাগৈ abo treatment to choli tongo haibani better treatment ni bagai এই তো bo যদি morning walk rong ma khainai yeke to bone abo busuk daro to ithikelo thanga abo to esre khaimani pore এই manjang nai tamungkha abo tabu choli tongo treatment